Inkampani yolawulo lwemisitho i-Ubuntu Kral SA iphehlelele inkqubo yayo yophuhliso lwezakhono ejolise ekuqeqesheni abantu abatsha abangama-30,000 abangasebenziyo kwiminyaka emihlanu ezayo ukuzama ukunceda ekulweni nokungaqeshwa kolutsha kunye nokusetyenziswa gwenxa kweziyobisi. Le nkqubo iza kubonelela ngezifundo ezivunyiweyo ezingaphaya kwe-100 kuquka iiklasi zezakhono ezimfutshane, iziqinisekiso zexesha elisisigxina kunye noqeqesho olupheleleyo lomsebenzi kumacandelo afana nokwakha, ezolimo kunye neenkonzo. Abafundi baza kufumana imali ngexesha loqeqesho okanye ke abaququzeleli bamemelela amaqabane abucala ukuba ancede ekuxhaseni liphulo. Ubuntu Kral SA isungule iphulo lokuxhobisa ulutsha ngezakhono ukubanika ithuba lokuba bakwazi ukufumana amathuba wemisebenzi nokuba babe nolwazi oluza kubavulela iminyango yekamva elingcono. Eli thuba alikhethe bani njengoko livumela abantu abanebanga le-10 ukuquka nabo bangenalo. The purpose of QCTO is to train learners in 3 levels. We train them in classes, that is a knowledge experience, also train them for practical experience, and after that we train them on a work experience so that we're able to place them. You can have metric, you may not have metric, but be wanting to be trained in different skills like beauty. You do your nails, you do your face, you do your hair. You don't need metric to do that. So we're starting from there, from those who don't have qualifications and those who have qualifications to do better than what they have so that they are skilled and have job opportunities out there. Ukuze eli phulo libe negalelo elihle, inkxaso nentsebenziswano zichazwe njengezona zixhobo ezibalulekileyo. We are aiming here in Soweto in the next 5 years to train 30,000 learners here at Ubuntu Kral. The main thing we are looking for is the funders to do this, because these learners cannot pay for themselves. Educated youth, believe you me, educated youth, they are being wasted out there. Now, with these programs, hoping that we'll have stakeholders will come on board to assist us get funding to train those youth. Ulutsha luyakhuthazwa ukuba luzibandakanye kwaye luthathe eli thuba luxhamle kulo. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka eOrlando East. Sisekulo elinqaku, uceba kaWard 39 uLifa Modise ukhuthaza ulutsha ukuba lube neminqweno engaphezulu ngekamva lalo kwaye lusebenzise ngokupheleleyo amathuba aveliswa ziinkqubo zophuhliso lwezakhono. Ethetha kumsitho wokuvulwa ngokusesikweni kwenkqubo yophuhliso lwezakhono ye-Ubuntu Kral SA, uModise ubongoza abantu abatsha ukuba bangawujongeli phantsi okanye bangawajongeli phantsi amanyathelo anje njengoko enokuba luncedo olukhulu ekuphuculeni ubomi babantu basezilokishini nabo batsala nzima. We've realized that many of our unemployed communities, we need to upskill our trade and understanding of what is needed in the job creations. And one thing that we have realized is that many people, they like administration, and we lack ngapha ngase umsebenzi wezandla, we used to call umsebenzi wezandla, and that's really what is needed. And it can be this initiative can come as a solution to what is lacking out there. We are saying, when I opened here, we say let us be a youth that is employable, let us be a youth that understands the market, what is needed. Our community, yes, we tend to hear about our initiatives, but getting involved, it's something that we still lack, Abantu, they feel, okay, they see things when they happen, but when something starts as an initiative, people, they don't seem to take isn't very serious at that time. And once something it kickstarts, that's when you realize the demand and the attention that initiative will receive.
siyazi ukuthi we can play a role, we can play a big role. How are we going to play a big role? By making sure that we give those young people enough information from street to street, from corner to corner, where we know what they stay, and at the same time to motivate them to be part of this initiative.